Nyob zoo os kuv cov phooj ywg, hnub no kuv lub npe YouTube yog Mos Lauj 12 no yom, ces hnub no kuv yuav los qhia ib tug tshuaj rau nej, rau peb sawv daws siv, rau qhov tias kuv siv zoo rau kuv na yom, ces kuv xav kom nej paub thiab na yom, ces hnub no kuv yuav los qhia kuv tus tshuaj no rau nej, rau qhov seb nej kuj siv ntau yam ntau tsav, seb nej puas tau siv kuv tus es kuv paub no thiab na yom. Yog hais tias nej ho tsis tau siv no los nej ho nrog kuv mus saib, es seb yog nej tsis tau siv no los nej kuj coj mus siv rau nej, seb nej puas ntxim li kuv thiab yom. Kuv kuj siv los kuv kuj zoo lawm ces kuv kuj muab coj los qhia rau nej sawv daws, ua siab dawb paug qhia rau nej sawv daws kom nej ho coj mus siv rau nej tus kheej thiab seb nej puas ho zoo li kuv thiab na yom. Ces kuv yeej kheev mob los mus ces tus tshuaj no yog ib tug tshuaj coj los kho rau cov neeg es coj khaub ncaws tsw tsw phem tej ntawd na yom. Ces kuv siv zoo los lawm ces kuv xav muab qhia rau nej sawv daws kom nej ho nrog siv thiab. Yog tus nej ho siv dua los lawm los kuj tsis ua cas, yog tus ho tsis tau siv no los nej kuj ho coj mus siv rau nej yom. Nws zoo heev na tus no na. Tus kuv coj nej mus saib, es tus tshuaj no yog lawv hu tias ntsuag qaub quav yeeb no na yom. Ntsuag qaub quav yeeb no ces yog cov es laus li peb phab no ces nej pom nej yeej paub tias ntsuag qaub quav yeeb os, tiam sis mas yog cov hluas no ces nej tsis tau paub nws lub npe yom. Nej tsuas paub tias yog tshuaj xwb yom. Tiam sis mas yog tias nej cov laus zog li kuv no ces nej yeej paub tias tus no yog es dab tsi ces nej yeej paub os. Ces kuv qhia rau cov es ho tsis paub yom. Cov tsis tau paub no ces nej yuav tsum saib zoo zoo hais tias nws zoo li no ces niaj hnub es nws tawg ib co paj dawb dawb no ces nws txi tau cov txiv no ces cov txiv dub dub no ces noj ces nws qab qab zib thiab yom. Ces cov no yeej noj tau, peb me nyuam yaus ces peb yeej mus de coj los noj cov txiv dub dub no, peb yeej mus de coj los noj ho thaum nws lub hauv paus zoo li no, nws lub hauv paus zoo li no ces nws ua ib co ntsuag. Tus no mas nws tseem ua ntsuag ces nws liab liab li no yom. Liab liab li no ces koj mus dam coj los noj ces nws kuj qab qaub qab qaub thiab. Ces nws lub ntsis mos mos li no ces peb kuj mus muab dam coj los noj. Muab dam coj los noj ces muab tev no coj los noj ces nws kuj qab qaub qab qaub, cov no mas nws noj tau noj. Thaum peb me nyuam yaus peb yeej noj ib txwm yom. Ces cov no ces noj tau na. Kuv hais rau nej ces tshuaj no mas noj li no los yeej tau, ua tshuaj los nws yeej zoo tshuaj thiab yom. Ces kuv paub mas kuv paub tias coj mus haus es zoo, zoo rau cov neeg coj khaub ncaws tsw tsw phem, tab sis mas seb nej cov phooj ywg nej ho paub hais tias zoo dab tsi no nej ho pab sau ntawv qhia rau kuv thiab yom. Ces kuv paub li ntawd xwb ces seb nej leej twg ho paub li cas no los nej ho sau ntawv qhia rau kuv, kuv thiaj li paub tias zoo ntau yam no na yom. Ces yog hais tias muaj muaj no ces nej muab, nej siv lub hauv paus siv txij li qhov no rau nram no, li uas pas mas li qhov no rau nram no xwb yom. Ces nej mus khawb lub hauv paus xwb, tiam sis mas yog hais tias tsis muaj no ces nej kuj muab cov yas no kuj tau. Ces nej rhaub ib zaug ces nej rhaub li ib khawm tes no xwb yom. Rhaub ib zaug rhaub ib khawm tes no ces nej haus coj los haus li ib lwm tej ntawd, yog muaj ntau ces haus ib lwm xwb pov tseg, yog tias muaj tsawg no ces nej kuj tsum txhab dej rau ces nej haus ob zaug rau ces nej mam li muab pov tseg ces nej mam rov qab rhaub dua. Yog li ntawd rau nej na, es kuv qhia li no rau nej, nej yuav tsum es haus li ntawd mas thiaj li thiab nej yuav tsum haus li uas no peb hnub mus rau xya hnub tej ntawd mas nej thiaj paub tias yog nyob ntawm tus mob loj thiab mob me yom. Yog tias nej mob loj lawm no ces nej yuav tsum haus ntau zog nej thiaj li paub hais tias zoo thiab tsis zoo. Yog tias cov ho nyuam qhuav pib mob xwb lauj no ces nej kuj haus li peb hnub tej ntawd ces nej kuj paub hais tias zoo, zoo es mloog tau tias no ntxim los yog zoo no yom. Ho yog tias cov mob loj loj no ces nej yuav tsum haus kom ntau me ntsis na es thiaj paub hais tias nws ntxim yus thiab tsis ntxim no na yom. Ces tus tshuaj no ces kuv yeej keev siv los mus na, kuv yeej keev siv los mus ces kuv yeej ntxim ces kuv yeej zoo lawm ces kuv thiaj li muab qhia rau nej. Yog leej twg ho tseem tab tom muaj tus mob zoo li kuv hais no ces kav tsij coj mus kho koj tus kheej na. Coj kho koj tus kheej, yog hais tias tsis ntxim los ho mus nrhiav lwm yam, ho yog tias ho ntxiv los kav tsij mus nrhiav cov no coj los siv na thiaj li pab tau koj tus kheej na mog. Es txhob cia mob ntev ntev tsam ib ntsis ces ho tsis muaj yam tshuaj pab tau koj thiab na yom. Ces koj yuav tsum muab cov no coj los siv, siv kom ntau me ntsis thiaj li paub hais tias yuav ntxim thiab tsis ntxim na. Yog koj siv ib lwm ob lwm xwb ces koj kuj yuav tsis paub hais tias zoo li cas thiab na yom. Ces nej ho, tus ho tsis tau siv yam no no ces txhob xav dab tsi, nej yuav tsum coj mus siv thiab. Siv rau nej tus kheej es yog hais tias nej xav hais tias kuv hais cov tshuaj no nej ho muaj nuj nqis rau nej thiab no los thov nej cov phooj ywg uas nej ho pab muab share thiab ho pab tiv tas thiab, kuv tseem yuav qhia ntau ntau yam ntxiv yom. Ces kuv kuj paub, kuj tsis ntau ntau heev thiab tab sis mas kuj paub thiab ces kuv tseem yuav qhia rau nej thiab ces nej pab tiv tas thiab nej pab nias lub tswb rau kuv thiab, kuv ho los qhia qhov tshiab los nej thiaj pom thiab yom. Ces kuv qhia li no rau nej cov phooj ywg sawv daws xwb no, lwm zaus muaj dab tsi los kuv mam ho rov qab qhia rau nej dua cov phooj ywg, nyob zoo nej na.